Felis meinta. Un Seca nos felis aquí meinta anto. pa bo tambe, señor Dwight, y pa e oyentenan di Radio Mas. Sigur for di e weer friu aki, nos ta ei completo. Sigur. Un detaye, e puntonan mas importante pa bo, loke ta ta importante ke keda toká te awor den e kontakto parlamentario. Kiko esaki por ta pa señor Wendell Mercelina? Osea, den e kontakto parlamentario aki tin topikonan interesante ku a bin riba mesa, entre otro vooral riba e kuadro di kon nos tin ku deal ku tratadonan den Reino sin ku a importando e importansha di e islanan, e paisnan karibense den Reino. Anto un di e énfasis mas importante ta riba e topiko ku ami semper a bin ta enfatisá mirando e importansha ku nos ta wòrdu muchu mas afektá riba dje ta Kambio klimatológiko, Awor aki mes nos sa e efektonan ku ta bini ku e tormentanan tropikal, orkan, e kalor ekstremo, etsetera, ku hopi bia den nos komunidatnan mes no ta biba, pero riba e nivel di un polítiko, un parlamentario ku ta komprondé mester ta hopi mas Importante, anto tambe e otro topico interesante cu nos ta atendiendo ta e parti di e discusionnan den Reino riba e parti di di deficit democratico. Anto deficit democratico den e hecho cu por ehempel no tur caminda bo ta mira e mesun participacion, inclusion di tur e e partnernan den Reino, anto e esaki kiko ta kiko ta e importansha di dje i kiko nos ta mira komo proposishonnan ku ta bini. Awor aki e señor Gert Oostindie i tambe Veenendaal, profesornan, a presentá parti di nan buki ku nan rekomendashonnan i esei ta hasi e diskushon interesante. Anto mi ta spera ku e parti ku ta bai sigui despues awe ku ta e parti di slavernijverleden e ku hopi biaha e diskushon riba E asuntunan di herensia di sklabitut, herensia Ah, awe ta bai drenta den e parti di e periodo di sklabitut ei. Aki, aki diesinku minuut ta bai start e diskushon riba e parti ei. Bon, tambe un importante punto, kita loke bo ke laga resaltá seke hulandesnan pa loke ta e punto di sklabitut ei, por ehèmpel, señor Mercelina? Bon, riba e e parti esensial ta e sentiment ku hopi di a hende no ta komprondé e e sintimentu ku ta biba foral for di nos komunidat riba e trato igual i e efektonan ku a bini ta sigui biba for di e sklabitut. Te men nos a pasa mi ta tin kombersashonnan diesshete di ougùstus bo tabata tin e komishon di Binnenlandse Zaken ku a bini Kòrsou tambe i Segun mi Boneiru i tambe Sint Maarten a pasa mesun kos. E minister di Binnenlandse Zaken i tambe staatssecretaris di Koninkrijksrelaties tambe a pasa, pero prome ku esei e kombersashonnan ku a sali for di e rondetafelgesprekkennan kaminda ku Kòrsou mes ku tur su rekomendashonnan e parti primordial sigur ku ami ke tende hopi riba dje ta kiko ta bai pasa foral riba e echo kaba ku den troonrede Rei a bisa ku pa otro aña, e den konmemorashon di shen sinkuenta aña abolishon di sklabitut, ta bai bini un diskulpa. Ami ta kere ku mi no ta bai mara e diskulpa na hende, pasobra diskulpa e ta bai, e mester bai via di e estado. Ke men, por ehèmpel, via di un Rijkswet. Ta algu ku ami ta haña interesante i mi ta kere ta un kombersashon tambe ku nos a bini ta hiba e último lunanan aki. I sigur e rekomendashonnan ku a bini huntu pasobra miéntras tantu ku bo mester sa kiko ku bo komunidat tambe ta deseá i e kombersashon aki no ta e kaba pa awor aki pero si ku e ta riba mesa den Reino kaminda ku kada un por rekonosé i mira tambe e importansha di e tópiko aki i kiko asta ku te awe bo por mira su refleho institushonalisá den por ehèmpel un toeslagenaffaire ku nos no ta kere òf e Nan ta bisa e e wooncrisis, pero e crisis di bibienda caminda cu hendenan ta wordo ya basa riba bo color of bo di unda bo ta bini, nan ta registra ken ta drenta prome of ken no ta drenta prome. Dus tin tin asina hopi discusion cu gewoon humanidad tin cu hiba pa si bo ke trece cambio di berdad na bienestar di bo hendenan, anto pa nos den Reino aki como ciudadanonan di Reino Bo tin ku sòru pa trese kambionan fundamental i mi ta kere tòg ta na un momento pivotal ku dus ku bo ku bo mester hasi esaki i sigur mirando tur e luchanan ku a bin hasi hiba for di Tula. I promé ku Tula san ku bo no ta ni menshoná su nòmber, pasobra nos no sa di nan, pasobra nan historia no a wòrdu skribí den esei, pero ta hopi hende a hiba lucha i te ku ora nos ta papia di 1954 ku Statuut ku Doktor Frumencio da Costa Gomez ke men e hendenan fundamental ku semper a lucha pa inklushon, partisipashon, no solamente libertat pero igualdat. Anto e liña ei Ta e forsa ku nos tin ku keda kana pa sòru pa nos nietunan, nos yunan ta muchu mas mihó ku nos. Un detaye ta hala mi atenshon ku bo ta menshonando ku bon ke mara e pidimento di despensa ei na figura spesífiko òf hende etsetera, pero meimei tin un realidat si ku ta keda ku ku señalnan di pregunta. Nos tin un prome minister, si mi ke papia di nos awor aki den Reino, ku na dado momento a mustra negativa kompleto pa pidi niun despensa. Kiko esei ta bisa di e peso dje despensa ora e bini? Si nos un ke mar'é na figura, anto tin un prome minister hulandes ku a manifestá fo'i un prinsipio ora ku a puntr'é ku e sinta ku tin ku pidi dispensa pa nada, ta partnernan di koalishon a bay kombensé pa tòg e dediká un poko atenshon na henter e asuntu di sklabitut ei De riba e islanan aki. Mi ke men di einan tin un dje figuranan ku lo bo ke mara e kos na dje, pero ku tin un posicionamento ku no ta di mucho respeto pa e reserva ku hendenan dje islanan aki tin pa loke Hulanda su papel ta ta den sklavitud. Kico bo bisa mi, señor Mercelina? Ta p'esei ami a bisa ku ami ta kere den Marina persona pasobra bo tin ku bai riba dje. E estado rekonosé ta e ta hañ'é tin ku tin ku tum'é. Dus e e i no solamente esei ku bo tin ku mira e influensha polítiko mesun kos den den nos arena lokal tambe bo tin diferente pensamentu hopi hende pero si na momento ku un estado disidí di rekonosé esaki. Esei Fransia a hasi, por ehèmpel. Anto bo tin ku mira e forsanan ei. Patrón, bo no ta inventando wiel den mundu aki. I ora e ta gewoon e forma kon bo tin ku hasié pa bo por pa bo por ta muchu mas fundamental riba e echo ku bo ta rekonosé ku ta un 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 genosidio humano a sosodé den bo den bo reino i ku esei ta e kos fundamental. Anto tur hende ta nan ta rekonosé di ke mi rei tambe mester a hasié ku Nederlands Indië i e efektonan ku nan a hasi ku a laga atras ku te ainda no a ni kaba i awor aki pa nos den e kuadro di Historia di sklabitut no ta nos so. Bo tin Surnam, bo tin Boneiru, bo tin islanan ariba, i Aruba. Ke men bo tin, bo tin nos tur ku tambe ta hiba e diskushon aki. Anto, si mi tin ku bai marea paso riba ekspreshonnan di señor Rutte komo polítiko, paso mi ke men di anto ei nos ta bai, nan ta bai verwijt, de pot gaat de ketel verwijten. Kiko nos tambe ke bisa di nan? No. E ta bai pa riba rekonosementu riba e issue. Anto e issue ei mi ta sòru pa e ei òf bo tin ku sòru pa e estado rekonosé. Anto e rei tambe ta ei. Ke men tur hende tin ku tuma e responsabilidat di karga e kambio ku nos ke mira pa nos, pa nos hendenan. Ki speransa, bon by the way mi tabata puntra bo señor Mercelina, ki impresion bo haña ora ka toca e punto di frontera cu Venezuela etc. E hulandesnan ta comprendiendo e mensahe aki by the way atrobe mes un pregunta retorico di semper ki efecto berdad of ki garantia nos tin kendenan ki ta carga e contenido real di loke nos a bin cu inquietud cune Den e kontakto parlamentario aki pa influenshá eventual posishonamentunan di spesífikamente gobièrnu hulandes pa ku nos interesnan riba kualke un tereno ku a keda toká. Mi ke men e kontaktonan parlamentario aki nan tin efekto, hendenan ki ta kana yega serka nan gobièrnu bèrdè ke puntonan eksakto ku Kòrsou, Aruba su parlamentarionan tin na reserva, etcetera. E balor dje evento, ki lo bo por bisa riba dje, señor Mercelina? Bo sa, señor Dwight, ami ta un hende ku ta, esaki ta sigur mi di tres ipko ku mi ta invertí aden komo parlamentario, anto pasobra atrobe ta mi mes ta kubri mi gastunan pa mi por bin, pasobra hende ta pensa ku e kos no ta posibel, pero ta posibel pasobra atrobe di fraccion di Partido Nacional, señor Osepa, como lider di fraccion cu ta forma parti di e comision, ta e ta wordo cubri. Anto mi ta mira sigur e importancia di compronde e esencia di como representante di pueblo con bo tin cu lobby, netwerk, compronde esencia di e nivel cu bo ta den un. un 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 konstrukshon úniko ku tin riba mundu. Paso Statuut ta duna bo e espasio ku bo ta úniko riba mundu den e forma ku nos konstelashon ta. Anto basá riba e diskushon ei bo ta purba di trese kambionan fundamental i IPKO, e e plataforma aki, ta unu sumamente esensial den e kuadro ei kon bo ta purba di influenshá e e prosesonan ta p'esei bo ta yega na final semper ku un afsprakenlijst. Anto den e afsprakenlijst ei, lamentablemente mi ta bisa hopi bia ku e bo ta sinti falta di e input di e gobièrnunan di nos isla, di nos islanan. Vooral nos papia aki di Aruba, Kòrsou i i Sint Maarten. Pero si bo ta haña semper un kontesta di kon e proseso ei por kana pa ku e parti di, laga nos bisa Rijksministerraad, gobièrnu hulandes. Dus hopi bia e kontestanan ei semper ta bini i nan ta duna nan nan posishon. Riba e tópiko asuntu di, laga nos bisa, Venezuela, grensbewaking etcetera, nos sa ku Buitenlandse Zaken no ta kai bou di nos, pero ayera sigur Staatsraadnan di Raad van State a bolbe ratifiká ku Buitenlandse Zaken ta un asuntu di Reino, ke men tin puntonan primordial i manera mi a bisa hoy riba kuadro di tratado i kosnan importante ku Kòrsou, Aruba i Sint Maarten mester bira muchu mas proaktivo pa tuma nan ròl den esaki. Antes, ora bo ta Antias, bo tabatin representantenan tur otro kaminda òf ku bo tabata sòru pa at least bo ta tin un ehèmpel. Ami semper ta mira e E role model den esei den e ultimo generashon manera ami ta aki, señor Paul Comenencia ku tabata asta konsul general na Brazil, pero nos ròl di por ta muchu mas proaktivo pa sòru pa nos profeshonalnan tambe tin un ròl pa nos ekipá, pasobra esei ta un dje puntonan primordial ku a bini dilanti, ekipá nos mes hendenan tambe pa nan por komprondé e nivel di Rijkswettennan, asuntunan ku nos mester por tin ròl i i tin e kapasidat i no tin bèrgwensa di rekonosé ku nos mester di yudansa riba e parti aki pa por tin un mihó ròl den e proseso ta importante i einan tambe bo ta mira e efekto ku por ehèmpel e asuntu ta sosodiendo ku Venezuela riba e kuadro di borders, di grenzen, ku nos ta bisa frontera, riba asuntunan di frontera. Ku e ta un kos esensial. Aruba a bolbe disidí kaba, por ehèmpel, ku nan ta keda ku fronteranan será. Pero nos ku ta komprondé kisas e impakto ekonómiko ku esaki a bin ta hasi, e e e lokual ku el a trese riba nos pais. Pero sin ku nos no ta tin un bon vangnet, un bon sistema pa por akapará kisas e e e avalancha di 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 kosnan ku personanan indokumentá di Venezuela ku ta bini i keda den nos pais. I riba e tipo di diskushonnan aki, so awor aki ora señor Dwight a hasi mi pregunta, mi a kuminsá hari pasobra mi sa ki tipo di kos ku ta biba efo den komunidat pensando ku ta solamente riba un komentario kisas di un persona òf e kos ei tin ku bira un diskushon nashonal. No, nos tin ku ban focus di bèrdat kiko nos ke pa nos hasi, anto kon nos ta pone i posishoná nos gobièrnu, pasobra esaki ta pasa riba nivel uitvoerend, den e nivel ei bo tin ku sòru ku gubernamental pa nan tin un influensha i ròl pa kòrda tambe salbaguardiá e interes di nos pais. Pasobra hopi bia e hulandes oropeo no ta komprondé pasobra e no a sinti efekto. P'e no, p'e e kos no ta importante, pero lubidando si ku Venezuela ta e bisiña di mas grandi di Reino. Pasobra ni Duitsland, si, ni, ni Alemania, ni Belgia no ta mas grandi ku Venezuela. Dus e, Pero e, tòg tin e, e, parlamentario hulandes den nan kabes ma nota tambe na deklarashonnan ku señor Todey a duna Ku tende un kos aki, ta ki balor Venezuela por tin pa bosnan? Pa ki, pa, pa piská, pa berdura? Um, ta asina importante relashon ku Venezuela i ta, e ta remarkabel, señor um, Mercelina. Sigur, sigur. Pasobra atrobe, nan ta den un pais, nos ta den un estado di derecho democrático i nan por hasi nan preguntanan riba e kuadro ei, pasobra nan ta puntra nan mes, um, kiko esei, pero sabiendo ku nos tur sa. Ke men e no ta un kos ku nos mester por basa nos mes riba nos data, nos informashon palpabel. Mi ke men di sigur 30 pa 40% di nos ekonomia a wòrdu afektá dor di di Venezuela. Ke men no ta no ta wega no solamente nos ta papia solamente riba e e aspekto petrokimiko, nos ta papiando aki por ehèmpel di un di un PDVSA Isla, pero nos ta papiando di riba e kuadro ekonómiko turístiko ke men tin un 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 balor asina supstansial ku Reino mes no a brinda nos na momento ku e koi a kai afó. Pero e punto remarkabel ta ku hulandesnan ta tuma posishon ku asta ta afektá nos, anto bo ta nota ora ta hasi pregunta ku ta na altura mes di e realidatnan dje situashon, señor Mercelina. Anto esei Raad van State a pitch in. E nan e punto primordial ta ku na momento ku.